Si, awe nos tabata tin e groundbreaking event di e proyecto di Rogers Beach. Na aña 2018 nos a anuncia un master plan pa e area di Cerro Colorado cu tabata encera un beautification, embellecimiento di e area di tanto di Baby Beach como Rogers Beach, un plan integral cu nos tabata tin deseo pa esaki wordo ehecuta. Na caminda nos a haya hopi obstaculo, nos a haya setbacks, pandemia mes a pone a trece 2 aña di retraso cu e proyecto, pero awe nos ta contento cu fase 1 y fase 2 di e proyecto di Baby Beach ta cla. Loke falta ta fase 3 y 4, cu lo bira respectivamente drecha, restaura, renoba tur e cancha deportivo, pone nan back den estado cu nan tabata ta hopi aña pasa, construi un restaurant tambe memey di e cancha deportivo y awe nos ta na Rogers Beach pa e groundbreaking event. Un proyecto sumamente bunita, caminda nos ta duna naturalesa back su lugar. Pakico nos ta bisa esaki? Pasobra e asfalt cu tin na e beach, na Rogers Beach, caminda tin e hut, ta wordo kita pa nos crea mas espacio riba beach, pa nos amplia e Santo Blanco, pa duna un stretch mas largo. Tambe nos ta bay move e caminda di asfalt, hale un tiki mas pa atras, pa crea mas espacio riba beach, pa nos localnan por recrea. Semper nos maneho ta dirigi riba build with nature, caminda nos mester conserva nos naturalesa y medio ambiente. Tambe e proyecto aki nos ta bay conecta un boardwalk desde e trapi cu nos a drecha algun tempo pasa te cu Baby Beach. Nos ta bay percura pa parking spaces, iluminacion, hopi landscaping, kiermen un cambio completo ora e proyecto aki keda cla. Si tur cos ta bon, ya caba otro siman e proyecto ta cuminsa oficialmente. Den henter area di Cerro Colorado ya caba nos a haci un inversion di 5 miyon florin conforme nos maneho, conforme nos vision. Y nos ta bisa, un vision sin accion no ta un vision, y awe nos ta contento cu nos ta pone accion tras di nos palabranan pa asina ehecuta un otro bunita proyecto cu sigur nos localnan ta bay disfruta di dje conhuntamente cu famia pa bin un beach completamente drecha pa ponele back den e temponan di gloria cu tabata den tempo di Esso Club. Si, loke nos ta bay haci tambe cu ta parti di e proyecto, nos ta bay drecha e dos piernan, specialmente pa nos muchanan cu bin disfruta di laman den fin di siman. Esey ta e parti di Rogers Beach, pero e vision cu nos tin pa e tereno di RDA, tereno di refineria, un vision, un master plan cu nos ta traha tambe caba pa presenta esaki. Kico e plan aki ta encera? Nos por presenta e plan aki prome, paso e terenonan di refineria no tabata den man di gobierno, awor ta den man di gobierno, kiermen nos por bay over na ehecuta proyecto na riba tereno aki. Anto nos a envisiona cu nos kier riba tereno un desaroyo turistico, un desaroyo economico, caminda nos kier construi un terminal crucero of un marina pa yatenan luhoso y tambe presenta un concepto di casnan banda di lama, pero casnan affordable pa nos local. Nos sa cu tin problema di escasez di tereno, casnan ta birando impagabel na Aruba. Esey tambe nos tin un ley bayendo parlamento pa regula e fenomeno di vacation rental. Kiermen nos tin un bunita proyecto, un bunita master plan cu nos lo desea di ehecuta si nos haya oportunidad pa drenta gobernacion un bes mas. Y cu e proyecto di Cerro Colorado nos a demostra cu nos a bay over no solamente na laga esaki na bunita plan, sino nos a bay na accion concreto pa ehecuta nos vision. Kiermen ta prueba cu un bes nos presenta un plan, nos ta ehecuta esaki. Y ta p'esey tambe e proyecto di e tereno di refineria ta uno sumamente ambicioso, pero nos tin confiansa cu ta algo realistico, caminda nos ta trece un otro dimension di turista na Aruba tambe. Bon, San Nicolas ta un parti integral di maneho nacional di turismo y pa hopi tempo caba nos ta poniendo mas enfoke riba San Nicolas. Y mi ta kere awe, cu tur loke nos ta haciendo awe, pero combina cu loke haci na Baby Beach caba, como parti di e plan maestro di Cerro Colorado, mi ta kere nos ta mira pasonan hopi grandi cu a tuma ultimo añanan si, adicionalmente pa catalisa mas desaroyo turistico den San Nicolas. Pues, awe cu groundbreaking na Rogers Beach, nos ta inicia un otro etapa di e plan maestro di Cerro Colorado y mi ta spera cu hopi por a caba bishita e area aki recientemente pa cu adelantonan cu a wordo haci na Baby Beach tambe. Por mira un area di parkeo completamente nobo. Nos a tambe traha riba e muraya cu ta protege e tortuganan, pues diferente otro cos cu ya caba bo por mira einan. Y awor aki ta toca turno na Rogers Beach. Y sin lubida e importancia di San Nicolas, cu ta refleha tambe den otro inversionnan, por ehempel e Aruba Art Fair. Ku patrosinio di ata, eigenlijk a kombertí e área einan den un área artístiko pa medio di Aruba Art Fair. Asina nos a duna nos aporte pa krea e obranan artístiko mural, pero tambe nos a duna nos aporte pa básikamente yuda nos artistanan lokal pa tambe ta ei presente ku tur nan talento pa medio di un Aruba Art Fair i nos lo sigui enfoká riba esei. Pero por bisa tambe invershonnan den nos museonan na San Nicolas, e echo ku nos tin for di 2012 un ofisina di turismo aki tambe na San Nicolas, tur eseinan ta ehèmpelnan di e importansia di San Nicolas. Anto dentro di esei e importansia tambe awor aki di e Plan Maestro di Cerro Colorado. Sí, esei nos ta konmemorando awe, básikamente inisio di e trabounan ku ta bai bin kinan, pero nos ta hasié hopi importante tur loke nos ta invertí den dje komo produkto Aruba, pues tur e mehorashon di produkto Aruba, embeyecimento, realse pa trese dilanti mas nos aspekto kultural, tur e invershonnan aki. Ta sigui dos prinsipio tambe, un di nan ta build it with nature in mind, pues e protekshon di naturalesa ta bai man den man ku tipo di invershonnan asina aki tambe. Pero tambe un otro prinsipio ta build it for the locals and the visitors will come. I esei ta ilustrá tambe hopi kon presente e bienestar di nos lokalnan ta den invershonnan tambe pa medio di fondonan di turismo. Pues den e kaso aki, por ehèmpel un Rogers Beach lo bia bira un hoya di di sitio ku nos lokalnan tambe lo por hasi bon uso di dje ku diferente fasilidatnan etsetera, pero tambe nos turistanan tambe. I pa nos tur esaki ta no solamente pa trese mas bishitante den área di San Nicolas, pero nos tin ku realisá ku ku e volumen di bishitante ku bo ta risibí, bo mester brinda otro áreanan pa asina bo tin mas dispershon di bo bishitantenan rondó di bo isla. P'esei nos a invertí por ehèmpel den mountain bike trails pa nos stimulá nos bishitantenan pa bai den e área ei, den e zona norte di nos Aruba, di nos isla. P'esei nos ta invertí tambe por ehèmpel den mehorashon di Baby Beach pa hasi nos área di nos playanan tambe mas bunita así, pues embeyesé produkto, mehorá produkto, protehé naturalesa, pero tambe duna realse na nos kultura ta aspektonan ku ta haya hopi atenshon pa medio di invershonnan aki i tur ta karga di un manera òf otro kon anos por kontribuí na stimulá e desaroyo duradero di nos turismo mas ku por. Unda ku nos por tin e kontrol i nos por hasi algo, nos ta trata di hasié. Pero no ta responsabilidat di ata so, ni di gobièrnu di Aruba so, e ta un responsabilidat kolektivo. Kada un ku ta biba aki mester karga e responsabilidat, pero kada un ku ta bishitá tambe mester ta mas konsiente tambe di kon nan por yuda nos protehé nos baranka ku ta Aruba.